cukup melelahkan guys. Ya. Gokil guys, tadi saya ketemu mbak-mbak habis dari puncak, dia baru turun sendirian guys. Ternyata tadi dia bilang naik 8 orang, yang lain masih di bawah. Dia udah sampai puncak, sampai turun lagi sendirian guys. Keren. Semangat terus buat mbak-mbaknya Gunung Sanggabuana. Kalau kalian tahu ini nama buahnya apa, komen ya guys ya. Ini biasanya kalau matang warnanya hitam keungu-unguan, bisa dimakan, rasanya manis. Assalamualaikum. Kita sampai di pos 2 Pancuran Mas. Assalamualaikum. Kita lanjut ke atas puncak Sanggabuana. Ada petunjuknya guys. Tuh suaranya penduduk asli.
guys, sekarang udah jam 13.16, berarti perjalananku sudah 2 jam pas, tapi belum ada tanda-tanda mendekati puncak. Mudah-mudahan sih udah dekat lagi ya guys ya, karena tadi kita mulai start dari pos pendaftaran itu jam 11.16. Pokoknya ikuti terus pendakian Gunung Sanggabuana. Ternyata di atas ada perkebunan kopi guys, kayaknya ada saung di atas. Kita lihat, ada saung guys. Mantap. Ramai di sini guys. Tempat apa ini? Dingin. Mana belang? Jadi udah sampai Sanggabuana. Ini puncaknya. Itu banyak rumah. Ada rumah di sini pokoknya. Treknya 2 jam lebih 10 menit tadi saya tuh. Sampai sini jam 13.25-an. Jadi kalau di sini tuh nggak repot guys, kalau di atas mau ngopi ada warung, yang penting siapin duit. Terus kalau mau ngecamp bisa, kalau nggak bawa tenda bisa nginep di warung. Kita lanjut turun guys, karena udah gerimis.